Mayap a gatpanapun pu, atyu tana pu king kanam nang aldo ning kekatang pung nobenang parangal king kekatang patulunan i Santa Monica. Talakad tamu pu at kanta tayang dalit a pamuklat. Santa Monica, ituru mu keni kainapusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Kalupa nang San Agustin, ibilang mu keng ating anak mu, king kayapan mu keng alianan, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, masalang kapanayan mi, balikdan ing akis mi. O pasinta ming Santa Monica, ituru mu keni kainapusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang binye na, king singkas a mibabat king awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalang kapanayan mi, balikdan ing akis mi. O pasinta ming Santa Monica, ituru mu keni kainapusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ikang pintakasi ning balen mi, balen Mexico, karatunan mi, kapayapan nang San Macario, pamikalugud nang sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalang kapanayan mi, balikdan ing akis mi. O pasinta ming Santa Monica, ituru mu keni kainapusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Kapanisian, itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ning kayapan, Ibpa ning pakalulu at Ginu ning sablang tula, ikang sasalpantayanan ku, king mabilug kung pusu, ikang panaligan ku, at paninasan king sablang panganib at kalimpitan ku. At ika naman ing palsintan ku, ketang anggang agyu na ning pakakalulung lelangan mu. Antimo akung e sukat marap king kakamal-kamalan mung katasan, uli ning dakal kung kasalanan a makasumami karing mal a mata mu. Makasakap ku karing mal a bitis mu. Ani ku sisising manyawad pakalulu ampong patawad king sabla kung kasalanan. Uling balu kung matalastas king ika kapilan man, e me isakwil ing pusung sisisi at magpakumbaba. At uling balu ku naman ping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulung makasalanan a e mangaintuliran, uli ning kelan dang lub at kapaliwasan. At antimo ing pamagkalam mu kang Patricio at Agustin, a asawa't anak nang Santa Monica, alang-alang king masapsap a kaidunan na keka, at alang-alang naman king dakal a luang bibu na king uli ra. Magdalita ka, Jesus a Ginu ku, pagkalam mu sa kaku ing patawad king sabla kung kasalanan, a yaduan ku keka kaniting nobena. King pamamilatan na ning Indu kung Santa Monica pagsantungan ku, ampat ing sabla kung kabalatungan at kasalanan a milabas king maragul a kababan lub, panyawad kung antawad keka, at ngaku king sisisian ku, misan at makalilibu ing pamikasala ku keka. At atantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king kasaupan na ning kekang mal a grasya. Pagkalam mu sa kaku ing pamagparating susuyu keka, angga king kamatayan ku, at ing pamakikasi keka, at king mal mung grasya, akalman da kang akit ampong nabangnan keyan king ligaya, kayabe ning Dios Ibpa't Espiritu, mangga king alang angga. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo kang Santa Monica. Itangan pu. Maligayang patulunan ding Indu, o Santa Monica ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor at ibpa ning Santa Iglesiang i San Agustin. Ining mayumung pamagdebosyun, daraun ku keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mingawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. O maligayang Santa, ampat ika, balu mung penibalan ing pibale-bale mu at katubale pa king e kalaru mung pamanyapat king kabanalan. At ayamuit mu naman ing sinta nang Patriciong sadyang palpimua king ganaka mu, kamung lub at kapibabatan. At i Agustin naman, a yapanaku mia naman a lub king lugud mu, pamanalangin, luat pamagpenitensya. Inya sa't pigmulalan de ding meto balayan ing pibale-bale mu, uli ning karatunan at pamiaga-aga yu. At uli na naman ning masampat mung pamanaral karing katubale mu. Magdatila ka, malugud ming Indu, balikdan mu no man sa ding pibale-bale mi at katubale, bana ke man mung dumatun at mikakasundu, at e sa ngan mayuman itang karatunan a masakit nang penabilin kekata ning Ginu tang Jesucristo. Yapin itang karatunan a pepakit mu kekami king pibale-bale mu. Panyawad mu ke sa ketang ganakang bininyagan a bina ming kaministilan king bie iti, kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayaman kang Jesus, kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak, a anti king mangalati lapat malalagwa lang amuyutan. Inya pin mu ing demonyo, pisasakitan nong siran. Daptan mu sa king e la mawili, king kaparangalan akapan dang bina ring kayanakan. Nune mie la sa king kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita ita ngan, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Yanasa. Panalangin king kanam a aldo. Kalukan nang Santa Monica. Panalangin. Maligayang Indu at patulunan ming Santa Monica, uli na wari pu nitang kalukan a mengayu king pusu mu, king pamakiapus mu king kalukan nang Jesus, a king agyamang mawa ka, agyang nawa-nawa ka pagkabie, e ya mu rin miginggil ing pusu mu king bandi keti sulip. Nune bagkus tigusan mu at pemie ing keraklan karing salanta, ba keng mekapibangan, nung wari sa king pibandian karing banua. Magdatila ka sa pu, panyawad mu ke king Dios, masapsap a mapamalsinta king kabanalan a itinan. Mabiasa ke sa makisausig at mitutula ketang ilugud na keke ning Dios, at e na ke sa magnasang nanumang bandi keting yatu. Nune bagkus mabiasa ke sang mikatas at manlimus karing salantang kalarawan ning Ginu tang Jesucristo, ketang anggang labis-labis king pagkabie mi. Pakirasan mu sa kekami, malugud a Indu, ing grasyang itinan, pati na ing ayaduan mi keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayap naman kekami. Yanasa. King katahimikan sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan nang ing kekatang patulunan i Santa Monica. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo, itang ngan pu. O mapakakalulu nung Dios, tula da ding malungkut at bie ding manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi sa ing keking kasalanan, at apakirasa mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, kambe mung mabibie at manibala, ampong Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu para king dalit kang Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Kaniti pung kanam nang aldo ning kekatamu pung nobenaryung misang parangal kang Santa Monica, pagmasusyan taya pu ing kapigaganakan kang Santa Rosa ning Lima. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ding kekatamu pung mag-offer kaniting aldo, deng pung Barangay Laput, Marriage Encounter, Missionary Families of Christ. Kapasalamatan da ri Brother Jesus Tolentino and family, Sister Agnes de la Cruz and family, Sister Julie Nuki and family, Sister Bebet Sarmiento and family, Sister Raquel David and family, Sister Petronila Santos, Sister Edna Villamor and family, Sister Norma Aguas and family, Sister Miriam Gonzalez and family, Brother Rogelio Mesa and family, Brother Luis and Sister Betty Rivera and family, Ditz and Lita David, Mayor Rodencio and Mrs. DC Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Joel and Nor Turla, Ferdinand and Irene Lising and family, Lito and Sel Borja and family, at Luis Arconcel. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan di Denise Gomez, Rosita Liwanag, at Ellen Kiambao. Special intention, JP Lopez, Doreen Limbitco, Malvin Manarang and family. Good health, Carlos Corpus at Ray Diaz. Para king malalaguang kapaldanan da ri Marisa Nagit, Mark D. Kleiner Bayani, Reynaldo Ventura, Bea Isabel Malyari, Father Larry Miranda, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Oliver Pabustan, Michael Alfaro, Mark Antonio, Aida Ocampo, Rosel Montemayor, Monica De Leon, Charito Obsequio, Joy Manalo, Eliza Reintulio, Janet Lacap, at Virginia Sumawang. Special intention da ri Emerito Barrera, Engineer Jesus Punsalan, Engineer Ding and Mrs. Madel Pilaw, Ariel, Josefina, and Joshua Joriel Macabali, former Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, at Ning Torres. Gaganakan tala naman ding kaladua da ri Anuario, Erlinda, Raimundo, Rosario, Severino Senior, Federico, Rafael Luis, Monsignor Constancio, Luisa, Fortunato, Asteria, Lita, Manuel, Romeo, Remedios, Lolita, Pedro, Mark Jason, Allen, Vicente, Lita, 40 days, Ulysses, Corazon, death anniversary, Joseph, death anniversary, Rosario, Lady Irish, Vicente, Maria, Rosita, Larry, Teresita, Ricardo, Norma, Severino, Catalina, Baby Monica, Dante, Ken, Victoria, Rodrigo, Juliana, Francis, Karen, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung banal a misa, panimunan ne pu Reverendo Padre John Zenon Tulio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing kapayapan, ing lugud, at ing kasalpantayanan a ipagkalub na ning Dios Ibpa at ning Ginu tang Jesucristo mantabe sana kekayu ngan. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Kaniting kapagmasusyan tamu, sisyan tala ngan pu ring kekatang kasalanan. Manyawad pu tamu king pakalulu ning Apung Ginu, ban matampang talang tanggapan ring grasya na. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayung kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayung kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, birian mung inuan a Santa Rosa, king malablab a lugud na keka, painggulut ya king yatu at idikil nang lubus ing bie na keka. King kapamilatan ning pamagpenitensya, alang-alang king pamamilatan a pigkalub mu ing pagkamit mi, king maglapo mung ligaya karing banua, kaybat ming migkapilit tinuntun matulid king dalan a tildu mu kekami keti king yatu. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, Dios a mababie ampo mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Mamasang ibat king libru nang Ruth. I Elimelec a asawa nang Naomi, atin yang kamag-anak a milagyuang Boaz. Mabandi ya i Boaz. Misan a aldo nganang Ruth, ing taga Moab, king katuangan nang i Naomi, "Paintulutan mu ku sanang munta king marangle ban mamulut tinalage sebada a alakwan da ring papalut. Karin ku ketang ninumang munye kapaintulutan mamulut ku." Pekibat nang Naomi, "Sige, anak ku." Inya meko i Ruth at minta ya king marangle bang mumulut king kagulutan ding papalut. Ing apuntalan nang marangle ya ing kang Boaz. Lepitan neng Boaz i Ruth at ngana keya, "Makiramdam ka king sabian ku keka. E na ka pupunta kareng aliwang marangle ban mamulut. Manatili na ka ketang kayabe ra ring kanakung talapagobrang babai. Lawen mu nung nu la papalut at tukian mu la. Penabilinan ku na la ring kayanakan a lalaki king e ra ka nananan a balang. At ren kakau ka, munta ka ketang piinuman ban minum king danum a siklo da ring kayanakan a lalaki." Pekaduku nang Ruth kang Boaz at ngana keya, "Meging maganaka kayu kanaku lipat ning metung kung dayuan." Nganang Boaz keya, "Abalitan ku ing sablang mayap at depat mu king kekang katuangan, manibat pa inyang mete ya ing asawa mu, at ing pamainggulut mu karing kekang pengari at king balen mu, ban makipamalen ka king metung a lugal a ala kang bitasang kakilala." Inya kezal neng Boaz i Ruth at inuli ne keng bale na. Penuanan ning Ginu i Ruth at mika anak yang lalaki. Ngara ring kebabaynan kang Naomi, "Purian ya ing Ginu, uling pigkaluban na ka ngening apu a lumingap keka. Mananu na sanang mirangal ya iting anak king Israel. Iyatad na sana keka ing tula at kapanatagan king kekang ketuan. Kaluguran na ka ning manuyang mu at maygit ya i Ruth kesa karing pitung anak a lalaki." Kinua neng Naomi ing anak at linapit king salu na. Iningat ne at sinese. Ding kekababaynan a kasiping dang bale, inaus deng Obed ing anak. Pemalitan neng metung at metung karela ing mikapu yang lalaki i Naomi. I Obed ya ing tata nang Jese, at i Jese ya ing tata nang David. Ing amanu ning Ginu. Lawen yu, nung makananu nong panuanan ning Ginu ding ating takut keya. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu at mabibie-bie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning kapagalan mu. Maging masaya ka at minawa ka bie. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga, at makapadurut king kekang dulang. Ding anak mu, mangari lang sagiwang olibong tanaman. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu, bendisyunan na ka sana manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan king kekaba ning bie mu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. E ra na kayu ausan alipan, ngana ning Ginu. Uli ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King panaun a ita, inarapan na lang Jesus ding dakal a tau ampon ding keyang alagad at ngana karela, Ding eskriba at Pariseo, ila ring mirinan kayupayan palino king batas nang Moises. Inya, pamintuan yu at tukyan ing nanumang yuyutus da kekayu. Makanyan man, e yu la pakiapusan king daraptan da. Uling e ra tutuparan ing karelang ipanaral. Manaptas lang mangabayat a karga at papusan da karing tau, kabang ila naman agyang metung mu man karing taliri da, e re kikimut, ban saupan da lang magkarga kareti. Pakitang tau mu ing sablang dapat da. Alben yu nung nu la anti pangalapad ding karelang pilakteria, at pakakaba-kaba da la borlas ding karelang balabal. Maburi lang tutung lulukluk karing kabisera ning makipamiesta la, at karing piling luklukan karing sinagoga. Tutu rang buri ing pupugayan da la karing palengki, at ausan da lang maestro. Dapot ikayu, e kayu pa yaus maestro. Pablasang mikakapatad kayu ngan at metung kayu mu maestro. E ye ausan ibpa ing ninuman keti king yatu. Anti na ning atin kayung metung mung ibpa a atsu banua, ni e kayu pa yaus talaturu, uling atin kayung metung mung talaturu, at iya ing Kristo. Ing pekamarangal dili kekayu, iya ing maging talasuyu yu. Ing ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. At ing ninumang mibababa king sarili na, mitas ya. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Minsan pu, atin kung kakwentuan, nganang sinabi kanaku, "Among, e na ku makaing mumunta king pisamban, at e na ku makaing sisimba mu naman." "Bakit?" ngakung pakanyan. "O, kasi pu, ita pung kapate ku, sisimba ya naman. At lalung makatabang lub sisimba, uling dakal la pu ring akakit kung makasalanan a sisimba. Kayabe no pu reng paring magmisa. At digtung na pa, potang bayu ing misa, midadaldalan la, makipagmarites la. Kayari ning misa, ot ya naman, makipagdaldalan la pa murin. Anya e na ku makaing sisimba." Ninu pu wari kekatamung sisimba ngeni ing perpekto? Atin pu waring perpekto keni? Ala. Uling itamu ngan, mangailangan tamung grasya ning Apung Ginu, na sana makapagbayu tamu. Anya umpisa pa mu ning banal a misa, ing gagawan tamu, manalangin tamu, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Buri nang sabian, aminan tamung atin tamung kasalanan. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. At oyni pu ing masakit dang tanggapan da ring Pariseo at eskriba. Balamu, ila nang masalese keti king yatu at ila nang perpekto. Ila nang malinis. Atin la pang 613 a batas a tutukyan da at balu da la reti. Bukud pu king 10 utus na ning Apung Ginu. Anya ngana mangamanung Jesus, hipokrito, plastik, bulag lang tagagabay. Ing problema pu kasi, for publicity mu ing gagawan da. For impression, para magpasikat. Ila dapat pu ing maging gabe da ring tau, ban kanita mipunta la king kabanalan, ban kanita mipunta la king langit. Aba, o ila pang maging dahilan o bakit mipapalaut la ring tau king kayarian ning banua. Masakit pu at makalungkut. Madalas ikaming pari, uling e kami rin pu perpekto, magkamali kami mu rin. Madalas kaming magkulang, magkamali king pamanaral, magkamali king teolohiya, maging pung king pamagpakilala ming kekayu at pamaglapit kekayu king simbahan at king kayarian ning banua. Dakal beses pu, mangamanu kami arapan ning pulpitu tungkul king kapatawaran. Pero ikami mismu, e mi rin agyu magpatawad ding minsan. Sasabian mi king pulpitu, "You love your enemies." Pero kukulu kami rin daya, potang akakit mi la ring kapate mi. At minsan, ikami pang maging dahilan o bakit mipapalaut la ring aliwa king pisamban. Masakit pu ing bie na ning metung a pari. Ating kakulangan. Dapot pane-pane ing pangadikuna mu pu, agyang bista man atin kaming kakulangan, ing grasya ning Ginu yang balang mangapnu king balang kakulangan a ita. O te taya pu lawen ing istorya nang Santa Monica ampong San Agustin, ing keyang anak. Ninu pu wari i San Agustin anyang kabataan na? E wari pu i San Agustin metung yang babaero, lasinggero, mapanako. Isipan ku pu nung seminarista ya pu i San Agustin, expelled ne. E mayari king pamagpari. Pero nanung meging dahilan o bakit mekapagbalik ya lub i San Agustin king Apung Ginu? Pauli nang ima na, i Santa Monica. Potang maglasing ya pu i San Agustin, ima na mangaga ya. Potang bisa yang lumipat aliwang relihiyun i San Agustin, atyu ima na mangading alang patugut king Apung Ginu, kakapit yang tune king Dios. Anya sabi na pung San Agustin karing keyang sulat, ing luha ning ima ku yang pepabalik kanaku king Dios. Reng luha nang ima ku yang pepabalik kanaku king Dios. Aliwa pu potang ing ima mangadi yang alang patna at mangaga para king anak. Uling karin tamu akakit ing tune lugud na ning metung a ima. Potang mangaga la para karelang anak. Uri reng lua da ring ima, ing pangadi ning ima, tandanan yu, atin yang agagawang masanting. Atin yang ararapat masanting. Kwentu ku mu pu anyang lungub ku seminaryu, keni king high school. Anak ke pa pu, adua kami mikapatad, pero linub kaming parehu king seminaryu. Anyang high school ku, ume na kung lungub uling yaku ing bunsu, ala ne pung akayabe king bale ima. Ima ku pu mangaga ya. E na ku pa buring lungub sana king seminaryu. Akakit king gagaga. Anyang mumuna malulunus ku kaya. Pero anyang akit ku neng gumaga, at anyang muli ne, mapilan a aldo a-realize ku rin rening luwa nang ima ku, ilang migpasikan kanaku, ban kanita ituloy-tuloy ku pa ing bokasyun ku king seminaryu. Anya pung ume ku mag-graduate king seminaryu, akakit ke ima ku mangaga ne na naman. Anyang ume ku mayari at maordinahan bilang diakono, akakit ke ima ku mangaga ne naman. O reni pu reng migpasikan kanaku, bakit tiluy ke naman ing pamagpari? Ing migpasikan kanaku, ing grasya ning lugud ning ima. Ala naman pung perpektong ima kekatamu, kekayu. Reng ima, e no man pu perpekto. Pero potang mangadi at gumaga no reng ima para karing karelang anak, gawa at gawa yang paralan ning Apung Ginu, ban ing nanumang kakulangan mikapnuan. Nanuman pu ing kakulangan potang ginaga at minaus ne ing ima king Apung Ginu, siguradu ku pu, sopan ne ning Ginu. E wari yan ing gewa na pung Jesus, potang mamaus ya at mangailangan ya ing ima, anyang ikit ne ing ima ating kakulangan king kasalan, anyang ikit nang kulang ing alak, ngana ning ima na, kulang la, atin lang pamangailangan. Agad-agad, sinopan nong Jesus. At o yan pu ing gawan tamu kaniting kaurasan, maus tamu mu king Apung Ginu. Pasaup tamu kang Santa Monica, nung makananu yang meging instrumentu ban kanita ing eganaganang kakulangan mikapnuan. Amen. Santa Monica, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Ing Ginu tuturu na kekatamu, ing ninumang mitas king sarili na, mibaba ya, at ing ninumang mibababa king sarili na, mitas ya. Nga tamung manalangin, Ginu, dinan mu keng kababan a lub. Ulitan taya pu. Para karing obispo at pari, isane ra sana ing karelang tuturu, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk sibil, mitmung kababan la sanang lukluk karing rugal pandangal, kaybat da pang sinakripisyu ing karelang sarili para king ikakayap ding memalen, ipanalangin ta king Ginu. Para karing binili ra king kababan ding aliwa, manakit la sanang tula kang Kristo a mibaba king keyang sarili king kamatayan king krus, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, itang ngan sana, ban misan a aldo mitas tamu, pakikuanan tang sumuyung masalese king Ginu at karing kapara tang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, parati ka sanang pagsilbian kambe ring tapat a kaisipan at luguran ding kekeng parang tau, kambe ring mapakumbabang pusu, iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa ming mapamakalulu, king paminggulut na king agyag na ning yatu, birian mung pigkalub kang Nuan a Santa Rosa ing mibayu ya pangatau at miwangis lubus keka. Malugud mu sanang ipaintulut ing mibayu kami naman king grasya mu, ba mi yang matampak idaun keka iting sakripisyung makapanaplak keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ampat king makapagmulalang kasalpantayanan da ring banal mu, pagkaluban meng panibayung sikanan ing banal a kapulungan mu, at kekami naman yampang mu la ring mangatibe katunayan ning lugud mu, antimurin ban migampanan la ring misteryu ning kaligtasan, gigisingan mu kami kapanamdaman, king kapamilatan ning mangasampat dang alimbawa, at mibibili kami king lalam dang pamamilatan king arapan mu. Uli nita, O Ginu, ikami man, papasyag mi ing kasalpantayanan mi keka, at kambe ra ding sablang anghel ampon banal, pasalamatan da ka at ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, ituki me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang bengi mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud kambe nang Leon ing Papa mi, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari, diakono, madre, relihiyoso, at ding sablang tinipun mu kaniting kabengian. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santa Rosa, Santa Monica, at San Agustin, at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya ning Dios, manalangin tamu pu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun ming pamayapan ampon pisan metungan agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. Ipakit ta pu ngeni ing mikakametung tamu king balang metung. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Katawan Kristus, naus la ring bie alang angga. Katawan Kristus, naus la ring bie alang angga. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pagkalam mu sana kekaming miyatdanan sikanan kaniting banal a sakramentu, ing mabiasa kaming magdulap keka migit king sabla, king kapamilatan nang Nuan a Santa Rosa, Santa Monica, San Agustin, layun mi sanang apatutuanan king bie mi, ing bayung bie a pigkalub mu kekami, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Bayu pu ing sabla, king lagyu na pu ning kekatamu pung kura paroko, Yamon Dixie, pasalamatan tala pu ding mig-offer kaniti pung kabengian ning kanamay aldo ning kekatamu pung nobena misang parangal kang Santa Monica. Den pung minibatan king Barangay Laput, ding members na pu ning Marriage Encounter, Missionary Families of Christ. Antimurin, kapasalamatan pu king kekatamu pung bisitang pari, kareta pung e pa pung makibalu, regular guest priest tayu pu king kekatamu pung parokya balang Sabadung alas 6 na pu ning bengi. Ya pu ing kasalukuyan procurator ning Mother of Good Counsel Seminary. At kabalen taya pu, pota e pu balu, kabalen taya pu, Reverend Father John Zenon D. Tulio. Bukas pu, king kekatamu pung kapitung aldo, nobena, uling Domingo ya pu bukas, 5:10 ya pu, 5:10 PM ing kekatamu pung nobenang panalangin, at 5:30 ya pu ing kekatamu pung misa, English ya pu bukas. At den pung mag-offer, den pung manibatan king Barangay Santo Domingo Village, Parian Centro, AD 1581 Choir, EMHC o ing dating EMDC, ding Knights of Columbus. At ing kekatamu pung bisitang pari bukas, i Reverend Father Jasper Sanita. At payabut na naman pung Amon Dixie, ing krusada na pu ning Birhen de los Remedios, kasalukuyan ya pung atyu king Balas. At minipat ya pu king Lunes, king Barangay San Carlos. At dakal pung dakal a salamat pu, pasibayu karing mig-offer pu kaniti pung aldo. Mayap a bengi pu.